Aw, atu hi ka fale sianginn kai an cut cang ṭung. Khuapi chungah sianginn kai an hau fawn. Zeitindah ka tuah hnga? Atu i thil man har le tangka hmuh har ah lothlawh in ka hmuhmi tangka in cun zeitindah ka fale pahnih cu sianginn cu ka kaiter khawh hna hnga? Ka nu, nangmah lawng nih kan pahnih sianginn kaiter ding cu si kho ṭung lai lo. Atu lio thil man fa le tangka hmuh har ah ka nau tu hi siang kai sehlaw keimah tu hi ramdang ah ka kal lai i ṭha deuh hnga maw ka nu. Ka fa, zeitin he ramdang ah cun kan kalter kho hnga? Khoi ah an tangka ka lak lai le ka cawi lai le ramdang ah cun kan kalter kho lai. Atu thawngpang i ramdang kal zong a fawi lo. Tlaih le khih a tam tuk. Khi cah khan Khua lei tu ah hin ṭuan kho tawk te lo kan thlo lai, tupi kan tlawh lai, kan ṭuan lai i na nau tu hi Hakha siang kan kaiter lai. Cuticun sisehlaw inn lei tuk ah khua tu ah rianṭuan rak ka bawm law na nau hi siang kai seh aw. Ka nu, sian ka kai lo zongah a poi lo. Ca zong ka thiam ṭung lo. Ka u tu hi sian kai sehlaw keimah nih rian kan bawm lai i ka u hi Hakha ah sian kan kaiter lai. Ah, nang cathiam lo ruangah pei siang kai cu a har cu. Na catang hi niam rih. Na hngahchih a ri fawn i keimah tu nih ka nu hi ka bawm lai i nangmah hi hmailei ah mifim thiam pakhat nai chuah ding i nang hi siang kai law ca hi i zuam mu. Ka fa si cu na u chimmi kha ngai law nangmah hi sianginn na kai lai. Na u hi a upa deuh i a thazaang zong a um deuh lai, rianṭuan zong a ka bawmh kho deuh lai. Nang cu na ngakchia rih i sianginn kha ṭha tein kai law. Hmailei ah mifim mithiam si dingah nai zuam lai i na u le keimah nih rian kan ṭuan lai i nangmah cu sianginn na kai lai aw ka fa. Aw si ko, ka nu le ka u nan chim bantukin sian cu ka kai ko lai i kai zuam ko lai. Atu lio sining ah chungkhar pakhat ah ramdang i minung pakhat tal rianṭuantu a um lomi, khuate i lothlawh in paw aa cawmmi chungkhar hna caah cun khuapi chung i bawda hna ah fale sianginn kaiter ding, fale chiah ding timi cu a fawi ti lo. Rethei le thilritmi vialte hna, ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai tiah Matthai a ngan 11 a hme 28 ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimh bantukin zei bantuk harnak le retheihnak kan ton hmanh ah Jesuh Khrih kha philh loin amah kha panh in kan retheihnak le kan thabatnak vialte kha Amah sinah cun chia u silaw Jesuh Khrih nih dinhnak cu a kan pek ko lai.